ciao a tutti scoli pesciolini e benvenuti in questo nuovo episodio di nostale sono sempre in compagnia con emanuele 98 e stiamo no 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 comunque abbiamo accettato la nuova quest con mi domini con eva anger mi killano sti cosi sti cosi fanno male è normale è normale bombare ma mi sta killando e ma vediamo la mano di quello ti mette il veleno e ma dammi la mano tu non mi lascia morire e no perché sono un pirlo sono morto mi sto morendo in corso ma ti già morisse il gatto ok allora mi metto ma come gli stile stassi infatti mettiamo il coso la c'ho pure la fionda di livello dodici che voglio dire può servire gli occhiali marroni tutto meglio di quelli viola che sembra una checca e sto a posto parte del travestimento il cappello di livello 3 ma vai a cagare ok vai ci sono ma siamo fissi che nemmeno la cappella da livello 3 ma donna madonna c'è proprio per proprio pesante so martello e mamma però non pigliarti mamma ma io ho finito ma io non ancora quindi killa cos'è che dobbiamo trovare sì che me la dà lo stesso che vuoi dire te la dà lo stesso attraverso le cose della missione ok un bigliettino infatti lo preso una foto guadalupe non devo collezionare ste foglie di merda poi devo ammazzare sti ma mi da me io ho finito e io non ancora vabbè mi sa che non mi è morta la pecora e io sto la gana ma la pecora si rigenera da sola devo tornare no no ti rimane mamma ci dice di farla di trasplazio temporale dell'ho quattro eh oh mio dio no ci muoio mamma sei morendo mamma sei morendo aspetta vai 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 me lo so preso vai vai killa vai che così finiamola questo vabbè mamma tu finisci di là questo io non posso aiutarti ok mi vado a fare ah mi ha dato la maschera giusto ma dovevo metterci lì ah ecco mi sa che dovevo mettere la maschera possiamo mamma ti metti la collana appena li vedi sono già al 14 ma mi sa che non pigli i semi o no eh infatti non piace un cazzo eh fai giù da soli io uccido altri cerco di aiutarti ma non so se ce sta morire ce sta morire ti possono morire ma perchè non ti riesco per riduci gli hp poi e dai cavolo l'ultimo seme di merda devo fare ma porca paletta avete visto quale ti dai semi e quale ti dà l'altro non devo fare quelli verdi devo fare quelli verdi ma poi ciò lo cuciniamo lo cuciniamo ma facendo tutti quelli verdi a casa vai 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 ma saca questo semino di me oh non mi sta dando più niente oh ma la città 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 guarda vabbè per lì attaccato l'ho attaccato oh no dai ma due volte nello stesso video non posso morire ma che davvero io ancora devo morire l'altro oh che c***o mi è morta pure la pecora oh ma sticosi non mi stanno droppando più niente perchè non lo so ma mi riesco dal gruppo dai dai eh vedi il gruppo è stato sciolto dai eh droppa troppa oh ecco ha droppato non mi ha droppato un cavolo ancora dai ma i dettagli però tu sei lento ma ci muoio di nuovo ma ci muoio di nuovo ci muoio di nuovo dai madò sei morto la terza volta la terza volta che ci muoio ma meno male sai che quando inizi a prendere sei a livello 20 di lavoro in poi sei morto mi tolgono mi tolgono i semi di potenza no poi non morirò più amici vedi che t'ha dato t'ha dato un paio di siiii oh finalmente ho trovato un cavolo di seme mo mi rimane l'ultima cosa aspetta che mi recupero un attimo la vita dov'è la mia vita? ah ma sono full si c'è qualche moto che ti recupera ma devo killarmi pure i semini rossi ma tutti devi o solo quelli verdi no pure i rossi i rossi ti danno uno i verdi ti danno un altro ah ecco perchè vabbè mi manca l'ultimo rosso da fare allora e mi sto un attimo refullando oh ma mi sono potenziato al massimo mettiti la collana eh eh con la collana iniziamo a ragionare va ti da un pazzo perchè non ci ha messo l'acello a me eh vabbè non fa niente non fa niente e io faccio finta che mi dia qualcosa ok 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 oh ho finito sta benedetta questa ok ma la video è fulla di eh la masca è vero è vero è vero questa masca dobbiamo andare lì dentro che non ci devono scorrere eh andiamo ma io la peco la morta c'ho non fa niente perchè si le pulle b ah eh mo qua specie c'è qua più avanti sono dei mostri fortissimi ah no è nell'altra città qui e nel prossimo possiamo entrare? vabbè entro io ma oh mince che cazzo ci da che ci da? vabbè è inutile è meglio che ci da la fionda ah vabbè e che cambia? muovi e cambia che do a cagare ma come si fa? cammina muoviti vabbè devo finirla da solo? si dai veloce che cazzo ci vuoi? e nooo ma perchè non siamo entrati insieme? scusa? perchè se non dai vicino tu entro io e tu sei entrato cambia e cambia e cambia che devi entrare devi entrare prima uno e poi quell'altro si unisce oh madonna come sei fiscale però eh dai ma su io ho fatto giusto un'entratina così e me lo dicevi un'entratura non è uguale ma questa non è quella della miniera nooo però che amanti ci serve quella macchina quindi non butto acqua cavolo l'ho buttata prima di entrare mo me la fottono te la colo quello è per andare ad ammazzare i cobol te la solita perchè perche non so perchè perche bo andiamo mo mi devo furla eppure se pensi che non ce la fai ma se no dai io odio questi cazzo di cose se non riesco a finire la missione ma mi c'è un livello semplice ma mi c'è un livello semplice ma mi c'è un livello semplice ma c'è un livello semplice ma c'è un livello semplice ma mi c'è un livello semplice dai ma mi ti provo a cagare Gioca, gioca, gioca Oh mio dio Ci muoio, ci muoio Ci muoio, ci muoio, ci muoio Ci muoio, ci muoio, ci muoio Aiuto, che cos'è quel coso gigante? Devo cedere il capo Questo è un capo, no Non ce la faccio Eh, lo so che non ce la faccio, è un deficiente Come lo killo, mo? Con le mani e con i piedi L'ho fatto io E' finito Li sto girando in tondo Io devi uccidere Ti muovi E' sto morto Secondo me non ce la faccio a finire Ho preso la nera Non ce la faccio, ci muoio di nuovo, guarda Puoi rinascere una volta Fai attenzione Puoi controllare la missione qui Non ci sarà nessuna penalità per il giocatore inferiore a livello 10 Come inferiore a livello 10? Sto pagando i semi io Eh sì No, ma che cosa? Ma porco È un gioco per l'anticaplastici, dai No, ma dai Oh, mi ha bloccato sto coso Dai, uccidilo Hai fallito, poiché la vitalità si sta No, mi ha buttato fuori Ma il ciclito ha perso Metti di vergogna Oh, Ema, devi entrare con me Eh, ma entro prima io Aspetta, fammi refullare Entra prima tu Fai bella, Mamid Oh Perché tu ce l'hai fatta io no? Ah, sì, perché tu hai ex fatto Ma cacare Ma mamid non ho niente tra te Sono solo un livello, ma inutile Non ho niente tra te E perché tu ce l'hai fatta io no? Le stesse cose, le stesse cose che ho io Ce l'hai pure tu Vai, muovi, ti entra Perché sono intelligente Entra tu Entra e aspetta Bah, questo qua che non mi viene da una mano Mi fa morire come il deficiente Beh E ti ha buttato un altro seme per un deficiente come il mondo Aspetta un attimo Allora Devo usare potenziare Ce le E mamid fai sì Grazie Prego Dai, tu Aspetta, fammi potenziare Allora, sei Sette Tu le usi ste cose che ti hanno dato il potenziamento Eh, non ce li ho Ce li hai, premi K Non posso, a che livello ce l'hai? K Ho Colpo di combattere Eh, vedi Io te l'ho detto che ce l'avevo Sì, è sette Allora, dove stai? Eh, sei andata male Stai già Vedi che Qua è la mano Vado, non ti fanno nemmeno Sto direi cose a capire Non so perché Ecco perché Ecco perché Hai sbloccato una nuova abilità Mammi tutto fa Non ho letto ragazzi Io non leggo Oh Ma che cazzo è stato proprio Perché abbiamo fatto la stessa ammazzata Non lo so Non mi chiedo Non attaccare la pecora di Manuile Oh mammi Sì, va bene Andiamo, andiamo Ma c'era pure un'altra mossa che potevo usare Vieni qua Attenzione Aspetta mammi Prima di entrare le fullati Sono refullato Andiamo No, le mosse, le mosse Vedi che non ce ne hai Come non ce ne ho una? Ce ne ho tutte e due Ah io ne ho tre Vabbè è inutile Quella l'altra che mi ha dato Mi dà a capire Non so che cazzo Ma chi diamo prima di Zubat Uccide il capo Perché uccide il Zubat Uccide il capo Sì, devi toccere un po' di HP al capo E poi Dai, uccidi loro Dai Dai, su Ah, è morto No È mio, pezzo verde Eh Mammi, non l'hai ucciso Dopo Perché non l'ho ucciso? Guarda, l'ho ucciso Guarda, guarda quanto guardi ci stanno No, non l'ho uccidiamo Vai, andiamo Dai, dai Come fai ad essere senza mana Che c'è una D-Carrie? Ma io non lo so Vabbè, state No, chiudiamo Dai, usciamo Usciamo Via, via, via Oh, hai visto che ce l'abbiamo fatta? Hai visto? Hai visto? Ma perché? Non, non è un progetto Il frontalino Non l'anello Ma l'anello Ma l'anello Ma l'anello Ma la cagare Ma la cagare Ma la cagare Ma l'anello Ma l'anello Ma mette io me lo metto Ma inventa Ma l'anello Non lo posto Ma cagare Vai, è brutto Parla con manager Non vi ho parlato Ah, voi Quella è non è ma Ma il germondo Quella della mia È manager Come l'anello Come la motora Mamma Ma l'anello I volpi Belle La voglio Ma che ti... Ma perché ci stanno quei semini di merda che mi... Eh, quelli ti fanno del male Ma mi tenuti quella pozza, ti avvelevi Siamo deficienti Aspetta Aspetta che mi sto... C'è un tranello Allora, quelle là, teoricamente, sono le pozze grandi, no? Eh, però c'è un tranello Ci stanno alcune pozzi Alcune pozioni come quelle Ma mi sono morto Perché sei morto? Scusa, mamma, che cazzo Mi sono andata, mamma Ti uccide Ah, mi siedi le mandra Eh, sti qua fanno il buco in petto Eh, lo so Qua fanno abbastanza male Lo so, questi qua sono sconci Eh, ma io non lo vedi da questo, come lo faccio? Non lo vedo? Girati col destro, clicca col destro e gira la visuale, scemo Ah, the god Sì, ma chiudiamo qui l'episodio, eh, ma, cioè Parliamo con questo tipo Eh, sono passati 14 minuti a fare con la pietà di minuto Dai, dai, dobbiamo il martello Dobbiamo farci un altro video Dobbiamo farcela veloce veloce Beh, dai, facciamo la veloce veloce Entra tu No, no, entra tu Entra tu No, no, entra tu No, tu Entro io Eh, cazzo, sono entrato io Mamma, ci danno un caldo mantello che è fortissimo Voglio il caldo mantello Ai guanti Voglio tutti e due Mamma, io me la rifaccio proprio Vabbè, fatti quello che vuoi Entro, eh Vai, andiamo Ma per fare una pietra di quelle si paga qualcosa Si paga la cosa, la metano, la pietra Che pietra? Semi di potenza Ah, insieme della potenza Mamma, che dici di più usi le cose? Come le uso Grazie Fatti tutto Mamma, mi sa che ci piace Mamma, sono tornato indietro Mamma, il coglione Mamma, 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 mamma Ma non c'è nessuno No, no Oh mio Dio, guarda quei cosi Oh, figlia, guarda Non fate indietro Oh, mamma, mi piace morire Oh, non fare il pezzo di merda Non fare il pezzo di merda Non fare il pezzo di merda Oh, da vola rifacciamo Sì, ma finiamola però Ho preso un pezzo di merda Ho preso un martello Eh, io me ne scappo Entro io Che facciamo a turno? Oh, mamma, mamma Oh, mamma, oh Che vuoi? Che vuoi? Ma aspetta, arriva a darti una mano Se no qua non la finiamo più Ma possiamo andare pure avanti? Oh, no Ma va a cagare Ma va a cagare Sti burini versi di merda Oh, prenditi l'altro martello Prenditi l'altro martello Oh, oh, oh Anche faccio che muoio Va È mio, non lo so Oh, abbiamo finito la missione Eh, finiamo la pietra Ti siedi? Ti sei andato a capire Ma, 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 no C'è Dai, non fai niente Dai, finiamo la pietra Su, dai Eh, vorrei finirla pure io Eh, dai Fai attenziamento Dai, andiamo Mamici di qua E andiamo, andiamo Dai, andiamo Abbiamo due pietra, mamici Abbiamo soltanto due pietra Abbiamo solo Due minuti Veloce Tre minuti Ma, mio Dio Mamici, vai avanti Cor, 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 si Ti ammazzano la pecora Che ti ammazzassero le pecore Taci tu la pecora del cazzo Mi è ucciso, perciò, ma, non mi fermano Che miglioramento punti Oh, e perché ti fotti giù? Dai, inutile, quello lo dà insieme Cioè, non lo dà assoluto Ah, do, che falle Sti luci di del cazzo Sono proprio un useless Vai, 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 vai Massacra sti pecore di me Si metta Dai, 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 le in faccia Dai, le di rite, dai, le di rovescio Ok Vecchia scatola La sto aprendo, eh, non è un tranello, vero? Oh, no, è mio, è mio Che c'è un'altra parte E' uno scrigno vuoto Il prossimo è mio E' uno scrigno vuoto E' uno scrigno vuoto, eh Ma, mi, cammina sempre No, se no, perdiamo Perché stiamo tornando di dietro? Ma siamo tornati in giro E' un razzito difficile Ma che cazzo stai facendo? Non lo so, andiamo meglio Oh, scappa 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 Corri Ma perché stai andando a cazzo? Ma non lo so, corri Uccidi, mamma Oh, mio Dio, sei così fortissimi Corri Mamita, mamita Appena entri all'altra Corri subito Quell'altra la sinistra Oh, cavolo Oh, cavolo Corri Mamita, abbiamo tre pietre Dove stai andando? Ah, di qua Dai Mamita, sopravviveni un minuto sto cazzo Ci uccidono Dove andiamo? Sopravviveni un minuto Che sei qui Mamita Togliti da qua Togliti da Da lit di quelli No, vieni qua, mamita Ci uccide, mamita Ci uccide, vieni qua Dobbiamo sopravvivere Vabbè, ammazzato Sto triceto, scusa Vabbè, chissi Ci uccidi Vabbè, ci uccidi Certo ci vuole Quando andiamo sopra Penso che dobbiamo andare giù Ma perché qualcosa ci uccide? Oh, mio Dio Oh, mio Dio No, no, no Abbiamo uccidi una faccia Scusi, mamita Ci uccidi giù Giù sopra No Eh, andiamo giù Dai, sì Dai, vedi che ce la facciamo E dai Eh, mezz'ora Che mi ha fatto? Oh, scatola Io apro la scatola Eh, sì Mi lasci nella merda a me Che cornuto che sei Che cosa hai trovato? Spero uno scrigno vuoto Sandwich Andiamo giù Andiamo giù Andiamo giù Sandwich Beh, si esce, vero? Adesso, sinic Ah, in mezzo Vabbè, ma mi rimane Ma tu sei lento Stavo ancora a vedere come Dove che cazzo Oh, c'è una leva Travesse un dia Travesse un dia Travesse un dia Ma mi si so aspettare Dai, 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 dai Oh, mio Dio Eh, ma dobbiamo ammazzare Eh, ma mi lo so Alla gara Eh, e smetti di taccare Iniziata ammazzare Grazie Vai Massacra Massacra Comunque, comunque questo gioco Cioè, non so se è il gioco che lagga o cosa Lentai, non mi chieda la pecore Che livello up Perché ha chillato da così lontano? Ok, ancora Cioè, io mi ricordo che quella dei cobalt era difficilissima Ma mi dà la mano Ma mi dà la mano Eh? Ah User was moved to your channel Ah, che detto Non va Oh, ma mi è morta la pecore ancora una volta Ma, porco, cozzino Eh, ma mi dà la mano a chillare sto coso Dai Ok Ok, finito Andiamo Voglio il mantello Voglio il mantello Oh, l'abbiamo fatto Voglio il fottuto il mantello, mamma Se non il mantello mi metto a piangere Guanti Guanti, porco Tutti e due No, lo rifacciamo Va bene Ragazzi, se vi è piaciuto questo episodio Commentate, condividete E lasciateci un like Ci vediamo nel prossimo episodio Sempre qui con Nostale E penso che il prossimo episodio Faremo la missione della miniera Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti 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 Ciao a tutti